Heto na mga idol, posibleng magkakulay muli ang labang imposible na sana sa pagitan ni Janriel Cuadro Alas Casimiro at Naoya The Monster Inoue. Alam kong marami pa din sa ating mga Pinoy na talagang sumusubaybay sa boxing ang gustong makita ang laban sa pagitan ng dalawa. Pero marami na din ang sumuko at tuluyan ng nawalan ng pag-asa dahil sa sinabing hindi na interesado ang kampo ni Naoya Inoue kay Casimiro matapos nitong manalo sa laban at pabagsakin ng matigas na kalaban na si Saul Sanchez 8 buwan na ang nakakalipas. Ang ilan ay sinasabing natakot si Naoya Inoue kay Janriel Casimiro ng mga sandaling iyon. At ang ilan naman ay sinasabing hindi deserve ni Janriel Casimiro ang laban dahil bastos sa sagot at hindi pagpapakumbaba nito sa kabila ng hindi nakuha ni Casimiro ang tamang timbang sa araw ng weigh-in. Subalit dahil sa ginawa ng former OPBF Super Bantamweight Champion na si Shinguwei, gumawa ng ingay sa Japan at sa mga Hapon ang sinabi nitong prediksyon na wala nang sino man ang susunod kay Murodjon Akhmadaliev matapos ang laban at talunin ni Naoya Inoue sa darating na September. At si Janriel Casimiro na malamang ang isa sa pinakagustong makita na makatapat ni Naoya Inoue sa December bago matapos ang taon. Bagamat wala pang kasiguraduhan, pero kung iisipin posible pa po itong maganap kung gugustuhin ng kampo ni Inoue. Dahil ang mga Japanese boxing fans nga po ay gusto din makita ang laban na to. Gaya ng tanong natin na paano kaya kung maglaban ng dalawa? Sino ba ang mananaig? Ang ilan nga sa komento, ang ilang mga Hapon nga ay interesado pa rin sa magiging outcome ng laban. Well, kung namimiss nga natin panuurin si Janriel Casimiro mga idol sa ibabaw ng lona, atin munang panuurin ang huling laban ni Janriel Casimiro sa Japan dahilan ng tuluyang pagkawala ng laban nang mag-overweight si Casimiro kontra kay Saul Sanchez at tuluyang isara ni Naoya Inoue ang kanilang laban na muling binuway sa Japan. まあそうですね、あれだけの戦いを見せられると、さあメインイベントはもちろんそれに匹敵するものを見せなくてはいけない両者、ジョンリエル・カシメロ vs サウル・チャンス・サンチェス。10回戦が始まりました。まずは第1ラウンド、まあカシメロのコンディションも心配されるんですけれども、おお、いきなりいった、手をついた、おっとしかし右を入れた、手をついたか、どうだ、ダウンか、ダウンです。チェスもいいカウンターあったんですけどね、はい、いやさすがカシメロ、好記録ありますね。いきなりだ、まだ30秒経っていません。まずはダウンを奪ったのはジョンリエル・カシメロ。まあなんとかちょっと手を思わずついてしまったというようなことになりましたサンチェス。ただカシメロはかなりかかっています。サンチェスの方はランキング、世界ランキング入りはしているんですけれども、こちらはバンタム級でのランキング入りということで、まあ階級で言いますと岩瀬さん重いんですよね。まあこの辺りはまたこちらのコンディションもどうかというのが気になります。いやしかしカシメロの方はキレありますね。やはり序盤強いですね。いきなりダウンが生まれました。まあただそこからサンチェスの方もいいパンチを返しました。ちょっとこれは目が離せません。なっちゃう。じゃあここで左フック。これサンチェスこれ得意なんですよ。もうためを作らずに左フックうまく打ち込めるんですよね。今度はボディに打ち込んでいくカシメロ。少しフェイントを入れましたサンチェス。そこに対して左フック。サンチェスも返した。カシメロの左が火を吹いた。2度目のダウン。サンチェス立ち上がるか、うなずいた。立ち上がりました。残りは1分。さあカシメロが来るか、仕留めに来る。サンチェス仕上げるか、もう1分か、いや返す、いいですね、返している。さらに打ち込んでいくサンチェス。いやカシメロが集めていく。左に入った。ちょっとサンチェス力ないですね。ただタイミング合ってますよ、左フック。右から残りは40秒。少し落ち着くか、いやまだ効いている、まだ効いている。今のクリンチャーサンチェスうまかったですね。2度目のダウンは思いっきり効かされました。残りは30秒。左を返した。合わせにいった。
Sa laban na itong mga idol, isa sana sa susi para mabuksan muli ang laban sa pagitan ni Naoya Inoue at Janriel Casimiro. Subalit ito rin ang naging dahilan kung bakit nawala na ng amor ang kampo ni Inoue dahil sa palaging pag-overweight ni Casimiro. Dahil alam naman natin kung gaano kahalaga sa mga Hapon ang salitang disiplina. Maraming salamat po. この試合、まあ、橋村もそうですけど、プロモーシ